May ni 18, May chawhnu kan lo thleng leh ta reng mai. Ṭomir thla a ni a. Vawiin hi Sunday ni, Bible-in kar khata ni hmasa ber a tih chu ni, kar bul chhiar ṭanna ni a nih. Chawlhni chu nimin khan kan hmang zo ta. Tukin zing dar 4 leh minute 36-ah ni a chhuak a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 56-ah ni a tla leh dawn a nih. Kan puithiam lal ber tih kan zir dawn a. He leia Most Reverend kan tih te, Reverend kan tih te hi chu puithiam lal ber kan tih hi an ni pha lo a nih. Reverend te pawh an zahawm tawh tehlul nen, Most Reverend han tih te phei chu a zahawm lehzual ngawt ang ti ru. Hei Bible Society-ah te kan han kal khawm ho ṭhin a. Most Reverend han tih hi chuan a zahawm hmel khawp mai. Le, Mosian biakbuk sak hna a thawh lai khan ama duh dan anga a sak ve ngawt phalsak a ni lo. Biakbuk a sak khan a tiang hian, tiang hian, hi zawk hian, a rinawm zawk hian, zau zawk hian, eng a lut tam zawk ang, khatiang kha a ni lo va. Pathianin a sak dan tur a hrilh thlap a. Tichuan, tlanga a lem ka entir ang chiah che khan engkim i siam tur a ni tih hre reng rawh khai, tiin a hrilh a. Exodus bung 25 chang 40 khan. Pathianin Sinai tlang khan biakin sak dan tur zawng zawng kha Mosia a hriattir vek a, khami ang tak khan sak tur a ni. Ti a nih chu, biakbuk kha. Biakbuk kan tih leh temple kan tih te, biakin kan tih te hi, synagogue kan tih te, a lam chu a dang deuh nual na a, Pathian biakna hmun vek a ni ti la a dik awm e. Hebrai lehkhathawn kan chhiar chuan Mosian a entawn hi vana awm biakbuk hi a ni tih kan hmu bawk a ti a. Pastor pakhat chuan Seventh Day Adventist te hian vana biakbuk a awm an ti nia maw le, a ti a, nui huau huau mai a ni. Puithiam lal ber a awm a, a van biakbuk a rawng a bawl te an ti a, an ti a, nui huau huau mai. Keini chuan a dik a ni kan ti a ni. Hebrai bung 9-ah te, bung 8-ah te kan hmuh kha. Krista chu van biakbuka puithiam lal ber a nih thu inziahna Hebrai bung 9 chang 11 aṭanga 15 kan chhiar chuan, kan tana Kristan hna a thawh chu eng nge ni a ti a, min sawipui hna a thawk a ni. Engtin nge kan hla khan tih kha, ka hming hnaisai lo pa hmaa Isuan a ṭan ang a, kan tih tur. Ka hming hnaisai lo pa hmaa Isuan a ṭan dawn a ni. Kan tan min dilsak. Ka pa, en teh, ram eng mawi a kawl ni khu. Ka thisena ka tlan tawh asin. Ngaidam rawh aw, ngaidam ang che, min ti a. Pi Sailovi Bungtlang te, Pi Hmuni Khawbe te a ka lam seng lo, in hming ka lam dawn chuan hming za tam tak lam in ngaih si vangin ka ngam tlak te hming kan lam a. Heta USA aṭang ten, Japan aṭang te, Australia te khatiang khawvel hmun hrang hranga ka channel thlirtu in awm vangin, in hming ka lam hetia sawi hian, ka pa, tia khan i hming lo dah la. Ani hi ka thisena ka tlan tawh asin. Ngaidam rawh aw, ngaidam ang che. Tlan tawh nia suala tluk phal suh ang che, min ti a ni. Chu chu van biakbuka Isua Krista hnathawh a nih chu. Lei biakbuk khan mak tak leh fiah takin Isuan a la tih tur te chu a lo entir lawk vek a. Rawngbawltu puithiam te, halral thil hlan an hlan te, biakbuk bungrua leh bungbel te leh thil dang te pawh kha Isua nihna leh hnathawh tur entirtu vek a ni. Vawiinah hian khang kha a mal malin kan sawi seng lo vang a. Thupuan bu hian biakbuk rawngbawlna lam hawi thu a sawi tam hle a. A tir lama biakbuka awm ṭhin rangkachaka siam khawnvar pasarih dahna kan hmu a. Bung 4-ah thuthlungna bawm sawina a ni a. Heng lo pawh hi biakbuk nena inzawm thu dang tam tak a awm. Thuthlung hlui hun laia an hman ṭhin biakbuk rawngbawlna kha kan hrethiam lo a nih chuan, Johanan inlarna a hmuh te hi awmzia kan hrethiam thei dawn lo a ni. Paula chuan Israel te thil lo tih tawh te kha entirna turin an chunga lo thleng a nih kha. Keini hun tawpa lo thlenna tur te hi min zilhna turin a ziak a ni, tiin Korinth khat bung 10 chang 11-ah a lo ziak a. Hmanlai thil te kha keini tana ziak a ni, a ti a nih chu. Thuthlung hlui biakbuk rawngbawlna kha nang leh kei kha misual kan ni ta, awle, keimah ka intehkhin ang e. Ka kal chhuahna thil ka lo ru ta a, mi thil ṭha deuh mai kha ka lo ru a. Tah chuan ka ak ta a, ka thup ṭat ṭat mai a. Min min hmu lo a ni. Mahse, van Pathianin min hmu tlat si. Tin, ka lo va uire a, tual ka va that a. Pathian dan ka bawhchhia a. Khami ni vang khan ka sual thawi nan beram ka kaih a ngai a ni. Beram emaw, kel emaw. Chung chu ka neih zawh loh chuan parva te pawh a ni awm e. Ṭhuro te. Chung pawh neih zawh loh chuan chhangphut te pawh la pawm zel ni awm tak a ni. Chu ran chu keimah ngeiin chu beram chu a hrawkah kan zai ta a. A thi chik tuar tuar mai, be awr awr mai, tal awr awr mai. Chu chu engvang nge kan tih chuan, kha thisen khan, inthawina ka hlan khan Isua entir vangin, kha thisen ka hlan chiah khan ka sual kha ngaihdam a ni dawn ta a nih chu. Ka uirena te, mi thil ka ruk te, tual ka thah te, a tam mai tur Pathian dan 10 ka bawhchhiatna kha. Keimah lo chu Pathian dang nei suh, milim be suh. Lalpa i Pathian hming naranin sawi suh, chawlhni ni sarih ni serh rawh. I nu leh pa chawimawi rawh. Tual that suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh, khang 10 kha ka lo bawhchhiat chuan ka inthawi a ngai ṭhin a ni. Chu chuan ka sual a teng fai thei a. Ti hian kan note-in a rawn ziak a. Lei biakbuk khan mak tak leh fiah takin Isuan a la tih tur te chu a lo entir lawk a, a ti. Isua tih tur lei biakbuk kawta inhlanna khan a lo entir a. Tah chuan puithiamin kha thisen kha a dawh ta a. Maicham kia te ta ta ti khan a hmun thianghlim ber leh inkara daidanna puanzarah khan an theh ta a ni. Chu chuan ka sual kha biakbukah luhpui ni ta a. Tichuan ka sual chu ten fai lo ni ta a. Hmun thianghlim bera Pathian awmna nen inkarah theh a lo ni ta a. Chu chu kum khatah vawi khat inremna nia an thian fai ta ṭhin a ni. Chu chu khang ran kan talh khan Isua Krista pawi sawi lo kha a entir a, beram no pawi sawi reng reng lo kha an man an talh ta khan a entir a ni. Pawimawh hle mai tawh. Chuvang chuan thuthlung hlui a inthawina chungchang kan hriatthiam loh chuan thupuana Johana ziak a inlarna pawh hi kan hrethiam lo ang, a ti a. Isua rawngbawlna, puithiam lal ber nihna rawngbawlna hi kan hriatthiam a pawimawh em em a ni. Nang leh kei sual sa piang, kan mita kan hmuh leh kan benga hriat pawh sual ni sa reng kha. Ni tinin sualna kawngah kan kal ṭhin bawk si a, thlemtu kan nei a. Kan hawi leh ka thlemtu, thlemtu a ni nghal vek mai ni. Thuthlung hlui hun laia biakbuk rawngbawlna an kalpui dan aṭang khan thil tam tak zir chhuah theih kan nei a. Thuthlung hlui rawngbawlna aṭang khan thil tam tak zir chhuah theih kan nei a. Sam bu-ah pawh hian Pathian miten Pathian biak in an ngaihnat zia kan hmu tam hle a ti a. Engvanga Pathian biak buk kha ngaina nge maw an nih le kan tih chuan, Davida khan biak buk leh a rawngbawlna a thlahlel ngawih ngawih a. Pathian miten an tana Messia la tih tur chu an lo nghahhlelh zia pawh kan hmu bawk a ni. Biak buka inthawi te khang khan ka sual teng fai thei ni tih hria khan Davida kha Saul-an a um a, a inkhawm thei lo a, biak buk kal thei lo a. A ngai em em a ni. Sam 84-ah em mi kha, khatah phei kha chuan a ngaihzia kha rawn ziak a ti ru. Chawngzawng te, vamur ten biak ina bu te an chhep ṭhin a, khang te kha a awt em em mai ni kha. Chuvang chuanin, Aw sipai hotu Lalpa, ka Lal leh ka Pathian, i maicham bulah te chuan chawngzawngin bu an chhep a, vamur pawhin bu a nei a, a no dan turin. I awmna te chu an eng a thawl e, nang chu an fak lo vang che, an fak fo vang che. Nang chu an fak fo vang che. Maicham bula chawngzawng te, vamur te awm te kha a awt ngawih ngawih mai. Hmanni chu kan insak a, chawngzawngin bu a lo chhep a. Kan nuin a luahtu tan te chawngzawngin bu chheh chuan a hrik deuh vang a hin an la tui lo bawk a, i paih teh ang a ti a. Ka tupa chu han lawn la, han paih rawh tih leilawn a tawh. A duh reng reng lo. Chawngzawng kan inchhunga lo lut, lo hnawh darh kha a duh hauh lo mai. Pathian biak ina chawngzawng te, vamur te, sava te an lo awm te hi kha biak in khan ngaina a, khatiang kha kan thlahlel ve tur a ni, a ti a ni. I biak in hung chunga kawt laia ni khat awm hi kum 1000 aia ṭha zawk a ni te an ti hial ni kha. Nang leh kei hi chuan biak in kan thlahlel lo tiraw. Keini Adventist te chuan kan inkhawm dan kan sawi teh ang. Sabbath ni-ah kan inkhawm a, tichuan kan zo ta a. Tichuan Sunday zanah nu ho an inkhawm a, Sunday ral zanah. Tichuan thawhleh ral zanah kohhran inkhawm, ṭawngṭai inkhawm kan nei leh a, a bak chu zirtawp, Sabbath ni-ah, Sabbath zanah ni chauh. Chuti chuan thawhṭan te, nilai te, ninga ni te kha ka biak in a awl reng mai ni chu. Kha khan chawngzawng te chuan bu an lo chhep a, hlim takin an lo awm a ni chu. Nang leh kei hian ni khatah biak in hi vawi zai kan pan aw. Kar khatah kan la, hmeichhe inkhawmah ka inkhawm lo va, ṭawngṭai inkhawmah ka inkhawm lo bawk a. Sabbath zanah ka inkhawm lo va. Sabbath school kal hram a, divine service-ah ka haw daih a. AY ka inkhawm lo va. Khatiang a nih phei kha chuan biak in hi ka thlahlel lo hle tihna a ni. Davida kan pha lo hle mai tih te kha han sawi sei deuh ta ila. Sam bu-ah hian Pathian miten Pathian biak in an ngaihnat zia kan hmu tam hle a. Davida khan biak buk leh a rawngbawlna a thlakhlelh ngawih ngawih zia te, Pathian miten an tana Messia lo la tih, Messia la tih tur te chu an nghahhlelh zia pawh kan hmu bawk a. Heti rual hian a biak buka ngawr ngawr kha Isuan min hmuh tir, Isua min hmuh tirtu awm chhun a ni lo va. Biak buk rawngbawlna hmanga Pathianin thil min zirtir lo hrethiamtute thil tawn kha keimahni thil tawn pawh a lo ni ve theiin, keimahni tan leh Pathian kan hmuhna tur atan zirlai pawimawh tak min zir chhuah tirtu pawh a ni thei bawk a ti a nih chu. Zirlai pawimawh tak min zir chhuah tir theitu ni thei bawk a ti. Pawimawh hle mai. Chuvang chuan biak in hi ho i thlahlel ila. Kan upa te, kan rawngbawltute leh member dangte pawh biak inah hian ho i ṭawngṭai ṭhin ang u. Ka in chu mi tinreng te tan ṭawngṭaina in a ni tih kha. I kohhran member te tan i ṭawngṭai ṭhin em? Biekina kalin i ṭawngṭai ṭhin em? Zinga te, tlaia te, chhuna te, hman remchangna piang hin biekin kawngka hi ri rawk rawk reng mai sela. Ka va luh ve chuan midang lo ṭawngṭai mal mal te lo awm se. Ka chhuak chiah kha midang ṭawngṭai tur nen intawk ila. Kan hun nei remchangna piang khan biekin hi ṭawngṭaina'n hmang reng ta ila. Kohran hi kan muthlu, kan chak lo ti hi a awm ngai lo vang. A poimaw khawp mai ti ro. Awle, kan zirlai thupui kha nge kan tih kha, kan puithiam lal ber ti a nih. Kan puithiam lal ber chuan he leia, he lei puithiam lal berin mite tan rawng a bawl ang khan, Krista kan puithiam lal ber chu kan zawlnei ropui chu, kan puithiam lal ber vana khian ṭhutthleng hmaa awm kan tih kha. Chu chuan tunah hian kan tan rawng a bawl a, min sawipui a nih. Pa hma, ka pa hi ka thisen a ni a. Hei sual tlan nana ka sen kha a ni a. Chuvang chuan ka ngaidam rawh aw. Ran thisen mai keng loin ama thisen zawk kha a keng a nih. Chu chu kan sual tlanna tur a nih. Kan ṭhianpa Peter Munga chuan hla mawi tak a rawn phuah a. Kan palai kan puithiam sual thawina hlantu, van biekbuk hmun thianghlimah khian ran thisen mai ni lo, ama thisen zawk chu kan tan min hlansak a ni, a ti. Tirko Paul chuan kan thusawite zinga poimaw ber a ni, a ti a nih. A tawpnan hei kan sawi teh ang. Ṭum khat chu ka dawra taxi driver ṭhin pakhat hi a rawn thawk a, kar hnih khat vel. Vawi khat chu biekbuk rawngbawlna kan sawi dun a, a poimaw zia kan sawi a. Tah chuan ti hian a ti ta a nih. Presbyterian kohran ang khuo ang pu a nia. Ani chuan, "E, hetiang tak hi ka la ngaithla lo reng reng, kan pulpit-ah an sawi ngai lo reng reng. Kan thusawi zinga poimaw ber kha kan sawi ngai lo reng reng." Ani chuan, Krista chanchin hi a famkimin kan hril lo a ni ang tih hi a la awm ngawtin ka hria. Kristan min dilsakna te hi ho i sawi fo ang u. Kan puithiam lal ber hnathawh hi i sawi fo ang u. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.